omwanjwa omorigereria na omogucio minto eng'ananere yakorekanire ase chinsemo echi chiaito chia gusii eywo etanya korekana ande onsi ase omochia oyomo abanto batano banyarete koba bagoitwa goika ogokwa na echinyomba gosambwa goika koera enibo yonsi yarenga enka eywo egasambwa na gosiriwa yonsi pi. Ima gusenga kia manyinga muanga kara tama yo tari ngomne ke sebe yego chaka. Yo moya ga kara kinene tago chabo no. Pi ngai amang'ana aya akorekanete ime ye kenyoro gekorokwa sirorokwe Masimba ward ime ya Nyaribari Masaba constituency gose sub county ime ya Kisii county omwaka gose omusayo yomo bwe mayaka ya igatua akanyara koba kagoitwa emetienya yerirange metie omotenyo yomo bwerire bono family yamo ikanyara koba kigukagirwa na nero ya moita abu nyuma yomobere bw'omusayo uyu konyorwa barabare ya matobori family yue ikabwatwa gose ikabekwa biara bono ekero babekwa biara after some days after some weeks bakairana buna obosaidi bwa borire gose mbabwate obosaidi bwokobasiba ekenyoro ekio gekarangirania ase secrecy bekarangirania kisiri bagateng'a ne ekegambero ngetaketi kotogambera amang'ana aya abagotobwatokera abanto basaririe ekenyoro eke abagotobwatokera abasaria nkieke kanye ekegambero giasinyire tigatoimokie esheria gose richiko emekono yaito ase amaboko aito bakaimokia bakagamba bakabeka etariki buna chinsa gete rituko gete nkomera ntore naende ganga yaito nokwenda goika mpaka ase omochie oria na gosiria kera egento kere omochie oyo kera omonto kere ore omochie oyo na kera enibere omochie oyo goika tosirie ebe na omwaka omogotu ebe na omwana okeng'werere kia emetienyi ebere gose omwaka oyomo gose ewiki eyemo gose rituko erimo bionsi pi otokobisiria naende igo bono moisonde bakaumerana bakarangerania bakaumerana bakaenda mpaka omochie oyo bagasoa ime bakabagana aye okoenda enyomba gete aye okoenda enyomba eria bagasoa ime na korusia kera omonto orenge enyomba eywo bakabaita bakabakenia bakabaita na emioro chinungu amatimo chinyimbo amo na emeyio bakabakora ekero barora ng'a baisire gokwa bakabairania nyomba na gotongia bakanaria bakabeka epetroli around the house abande bagosiarera amafuta etaya igoro ya ebirama bia enyomba bagatongia ekeberiti na bakabeka omorero okabasamba goika okobaita igo abanto batano akiwemo omwaka bwenka eywo okorokwa ng'a Moruri Opande bakanyara koba bagosira omong'ina oyo okorokwa ng'a Eunice Moruri omonto okorokwa ng'a Zakaria Anyona na abachokoro babere mbanyarete koba bagokwa igo omwaka bwenka eywo oyo obwate emiaka zaidi ya 65 akanyara koba kagoitwa omong'ina oye tatigiri akanyara koba pia kagoitwa kagosambwa agokenywa goika ogokwa abana babo mwana oye omomura na mokae bakaba bagoitwa na barabwo na emioro na ebisire chinyimbo na barabwo bagasamberwa nyomba na abachokoro babere abana bake na barabwo mbabeiri bakanyara koba bagoitwa korende omonto okorokwa ng'a Mzungu nanyarete koba kagotama oywo nere okageire buna naitete omongwana oyo buna naika kobachika ase omotienyo oyomo bwetire naende oywo orenge ase ekegambero korende agatigwa akanyara koba kagoutia amakweri eyene natamete tasambiri gose taitire korende amang'ana naro ekero buna bagenderete gosamba buna tokomanyiwa gose buna mwaigure ase chikilipu echio chitwababekire iga abwo ebinto bikarorokana ching'iti chigasoka korwa nyomba chikobaminyokia kabisa lakini okoba abanto barenge abange bagachiengera chikaba chigoitwa na gosambwa igo etugo yarenga abwo na ebinto amari arenge abwo arenge chibesa chinyinge inanyarete koba kagosiriwa igo bono ikona etimu ya oborogi etimu ya oboibi na obosaria abagoteba abanyakerogo omotienyi ang'e emetienyi meke yaetire abagoteba ng'a omwana oyomo nare okoretu rimansu naende ekakagera gose agatora ekero omwana oyo achia koba oriwu agatora efamiri eye naende efamiri enkonya gokwanwa ere nebwate oborogi nechandete ekenyoro tari oboibi tari oborogi
bakanyara koba bagukaniu mpaka uroche bono egetambukiro gikabori buna bairu ase ekegambero bakairana bakanyara koba bono abananchi bakanyara koba bagotwara obororo obonge nkieki abanto ng'aki bagotochanda ekenyoro eke tiga bono tobarusia erinde tomenye buya ekiagera ekegambero rinde kiangire egekambero rinde kikianga tiga rinde toire richiko ase amaoka aito bakaboka bakarangirania ekero abangwana bairana korwa ase aria ase bono basiekire bakarangirania bobisi abanyakenyoro bakarangirania bobisi bagateba ng'a abanto baria bairanire bono kanye ekegambero gose kanye richiko ria eserekari bangire gotobwatesi bangire gotokonya tiga bono toimokie egetambukero ase amaoka aito na kobang'ania korwa ase ense bakarangirania bobisi bakabanga chimeeting buna bagocha koumerana basoe nkeyu bagasoa nkeyu ase rituko ria moisonde bagasarikera omonto orengo abana omong'ina kera egento chinkoko chimbori chiombe bagachisari enibo yonsi pi na abanto mpaka chinyomba bagachisamba chikaera gusi ngai twaikire nimbwate ebinto bitato ngochi gokwanera igoro y'eng'ana eye nyuma ntararuna inche ebirengerero biane lakini nkobabworinde riswa abanto omanyete onde taiyo otaikiraneti gusi yaito onde taiyo otaikiraneti no naye oroche ng'a oyo osoire duka oibire emegati ebere osoire chika ngumi ibere oibire kwamobwatire kwamokureire abanto bachire no naye ore oyo omobo okomwaka amagena korwa ase omotwe koreta amafuta komoitororera komosamba komoita mpaka komosiria okobaira emegati ebere aye kwamanya kweba ng'a okoba obegete esuti obegete enegita etai obegete ebikoroto kabisa obiagete erangi bimesete ore obisi okoura abaremi chikiro chia echae aye kwamanya kweba ng'aye tori moibi bono. What's the difference between the two? Omwancho matekerere, there's no difference. Mwensi nabasaria mwensi pi nabasaria kanya mugoito mumwete goito mwensi but kwamanya konyora aye obwate mukabande ywere mamincha na amachiko aritobwate agotogaide aye naye okonya kugatira abana be skulu eyere mamincha na amachiko agotogaide na obwate ndamwamu ne moko na abantu amate bao but naho mutangani ko teba ng'a abutiga tobaite tobasirie ng'ati bono abu nabwo abasari kobugae tiga toratiga abu torakora ine abagusi baminto gose bari bantegererete ine mbuya koira rijiko ase amaoka aito nonye omonto ogosire buna agosire abanto ngogosa bari mbabwata obonto nomorori mpaka mwamubwatire na evidence. Who are you ati naye okoira obogima bwa omonto onde? The Bible is very clear. It is God who is supposed to take life. God is the one who gives life, and it is the same God who is supposed to take the life. Nyasaye nere okora obogima nande nere obwenerete koira obogima. Who are you ati somebody somewhere does not deserve to live because of A, B, C, D? Who are you? Are you righteous? Daniel alikwambia aino umuikirani. Ebu kuye kotatebia ase kitabu kia Barumi 3:10. There's nobody who is righteous. Hakuna. In fact, what we are doing is to practice to be perfect. Every day, tunatia bidii so that we be perfect. Ondeta iyo ikiranite. Egento, kiari gocha gokarekana abagusi baminto, gose buri ontigere bwensi ondigereti, nando oigweto muno brango kwana. There is alternative ways of solving this issue. Chimaka manchiro, inkichiachirite serikali nero. If Kwasini will solve this thing, Noreziro Girezi Nero, there are other alternative ways of solving these issues than gukora igesa kubono kionsi pi igesa kupe. Tote yabona abantu familia de kenen jari nja iteto musai oyo gosengo ngochandere kinyoro nabaro gibale nabaibi. Does it mean mpaka those children mpaka abana bali baitetu nabarabu mbale involved? I don't want to give assumption that they are not, but is it logical ki to kwanireke nenya mpaka abana bali baitetu okenywa na gusambwa once pina basaria abagusiba minto egekoreke taringa na kigitanga ni gokorekana
na inde timine tinga probably guciyo kama ngana yo kolekana no le siko ya gusito igure mangana buna muntu akoiba chiko muntu akoiba engoko obwatu osambu kabisa kwa mutinyiria nse. What is the purpose ende gutwara ebintu buna mahakama? What is the purpose yo gutwara serikali? Don't you think there is alternative ways of solving this issue? Ekero guciria obogima bw'omuntu aye goikiranite. That is very wrong. That's backwardness. This is old thinking. We are in 21st century, my friend. We should do things different. I don't think abantu bakora ebintu bunebi mpare obongo bwabo boikiranite, because kanye goikiranite obongo, you should know other alternative ways, other alternative channels to solve these matters. For small issues, chigotoretinse buna abantu bari illiterate n'abantu bari primitive, abantu gete bamenyete ense yabo kando. It's very wrong. Just suppose it is your family. Bagosire ndio atukatai, but everybody is supposed to be given a second chance. Kero muntu na subscribe that he should be given a second chance. Kero muntu ana deserve to be given a second chance. Yes. Kanye geko bid toba kore zero grazing. Jatindi ko subscribe ngumuntu aitwe. But tindi ko advocate ngumuntu akora obosaria. Apana, obosari no bope, it is mbokanire isa mbakaibro. Iko obosari no bope nande kero wasariri, you should be ready ko kuimukia umusigo umusarabu. Lakini as Kenyans n'abantu tole sound mind, it is also bad kuimukia sheria ese amaoka ito. We should report these guys to authority erinde ebashughulikire. It is backwardness ekero tokonyanga ati bono abantu batane familia ya munga baitire abasenyentire basambire chinyumba cyose kigasambwa. It is so bad. Naenda bagusiyiti gadonjore ni. Bono nkieke. I don't know what you think virenga ubya umbiri mwancho matagarari, lakini some of these stories mechi story got let down punegesa ku kyomogusi. As far as ngotanga kero muntu akore ayaramaya, kero muntu amenye buya n'abamate bae, kero muntu make as possible batware obwamato buya. As much as ngotaya kero muntu amenye n'amaskani n'abamate kitabi chichi ngundo no boye byoborogi obonyaka obo tomani obo gengi tindamwamu to chitige. As far as I'm advocating that, let's also try to behave in a civilized way, in a civilized manner. To tige ebintu bitu byali kunya kokorekana kurukare to bitige. This is 21st century. To behave as sound-minded people. So me, I don't subscribe ngati kwa nyorekanire ne mistake osiri gwe. No. I don't know if renga bya umpiri mwancho murigereri kwarigereri story kwarigereri nga abantu basambetwe bagaitwa kabisa inibo italinke igasaliwa umuchi umugima bono ikerege ikere muteja abantu ikesakwe ikesirire pie n'abanyakero ase ensemo ya Masimba ward. So I don't know osena tigire again tongere na tigire. I think iko abaskari ose serikali aba ensemo ya Ramasa mbachete bakaira emebere yuasengendu iko abaskari ba station ya Ramasa mbachete bakaira emebere yuasengendu na kweneki ingane yebuna na bareteire iko ngo babwate inde story ine chinyinge iko gendere ko subscribe wikaranso ike ase channel ya Gusii TV kumanyi aya amuna mangi ali akorekana ase chinsemo cheito cha Gusii igo kitokobeka maruse tigato nyare kusabira ya mateito osinde sakugionzi kyo Gusii ase babeta chinsemo nye chiense tonya gusabirana onsabire ngosabire elinde na litora nyare koba tokomenya buya igo bya mono gendera kubwatia mangana nande nabo kwenda isali ase comment section onyare koba koko to likera ujumbe. Maybe there is a section otage to manye to improve. There is a way we bring these stories otage to improve in a way wasikanye koko to compliment or then isali ase comment section nabo to likera ujumbe ya ase comment section. Lakini this wali linene ase video ya lero. Do you think
tunaenda in a right direction? Do you think aibuna umwananchi nobwate obosibore bwokoimokiri chiko asa lichiko ase amaoka ayo ose abananchi mbabwate obosibore bwokoimokiri chiko asa amaoka abo aswa okorusia obogima bw'omonto onde, yani aye omenye omonto onde akwe. I don't know whether it makes sense to you, but tumanyani ase comment section nandikanye kubwate story otaete usangana intwe torikere igabwe chinamanchire chire ase channel description so torikere email ase email yua ase comment section gose yua ase channel description nabo twakere sime gose torikere a message ase WhatsApp gose ase normal message erinde tonya koba tokugendera tosukumane buna igisaku kyomogusi tole gosinga ntoire igisaku kyomogusi to the next stage gose to the next step igo pia mono ase ngenchiro gotobwatia nainde tororane ase a video next rietariane nesi bon yasaye abasesenie